Мэҥэ Халыс улууһун Хара нэһилиэгин Кэскил баана хаһаайыстыбата 2009 сыллаахтан тэриллэн үлэлиир хаһаайыстыба билиҥҥи кэмҥэ 64 төбө сүөһүнү, 8 төбө сылгыны көрөн-истэн олорор. Кэскил бааһынай хаһаайыстыба салайааччыта Михаил Федоров 15 сыл стажтаах суоппар. 2009 сыллаахха кырдьаҕас ийэлээх аҕата сүөһүлэрин эһээр гыммыттарыгар тоҕус сүөһүнү кыдыйтарбакка бааһынай хаһаайыстыба тэринэн билиҥҥи кэмҥэ 64 төбөҕө тириэртэ. 2013 сыллаахха дьиэ кэргэн хаһаайыстыбата республика гранын ылары ситиспитэ. Онон 3 мөлүйүөн кэриҥэ сууммаҕа техника ылынан, былырыын күһүн 100 төбө туруон сөптөөх арболитовай хотон туттан, быйыл ситэрэн-хоторон, хотон толору буолуон сөп эрээри, сүөһү кыстыыр аһын хааччыйар ыарахаттардаах диэн этэр. Манна сүүстэн тахха тонна оттоот. Манна улаана то бааһыналардаахпы икки. Ол икки бааһынабыттан эмиэ отуттан тахха түөрдөн курдук сенаж ыллабын. Бурдук ыһабын. Аймахтарынан ол бөкө иһиригэр игин таххаммын арендаҕа дьоҥу кытта кэпсэтэн эттэһэн хайдах кэпсэтэргинэн договордаһаргынан хороҕу кытта эккэ хороҕу кытта туох хаччыга диэн хорох отунан ылар чау курдук. Кэскиллээх Кэскил хаһаайыстыбаҕа барыта аймахтар бииргэ түмсэн үлэлиир буолан, Михаил үлэһит илии көрдүүргэ эрэйдэммэппит диэн астына этэр. Хаһаайыстыба сайыҥҥы кэмҥэ үүт туттаран харчыланар. Урукку өттүгэр үүт харчытын кэлиитэ харгыстардаах буолара. Онтон быйыл Манчаары үүтү астыыр комбинакка туттарар туһунан Манчаары тыа хаһаайыстыбатын кооператива кэлэн, ый аайы үүт харчыта төлөнүө диэн дуогабардаһан, Михаил түргэнник үүтү туттарыытын саҕалыыр баҕалаах. Төрөөбүт ынахтарга сенаж, бурдук эбии биэрэн ыамы үрдэтэргэ уонна сайыҥҥы кэми мүлчү туппакка үрүҥ илгэ үрүлүччү ыанарыгар кыһамньытын уурар. Сайылык диэҥҥэ эмиэ таккыахпын баҕарабын. Ону мессериннээн им буллаа дьэ, үүтүм да өлбүүр буллаа дьэ. Ону буллаан уже кыах суох буллаах. Эһиилгиттэн иин, онтон эһиилгиттэн дуу. Тус скорее всего эһиилгиттэн иин диэн былаанныыбын. Сайылыкка таххыбыт киһи диэн. Хаҥа сир көрдөөн сайылык оҥостоору буллаа дии. Оттон эмиэ дуойкалаах буолан. Эмиэ дуойка наада, туох наада. Уот наада. Главное уот наадаттан. Тыа сиригэр үүтү-эти оҥорон таһаарааччылары өйүүр сыалтан Хара нэһилиэгин дьаһалтата кэскиллээх хаһаайыстыбаҕа дьоҕус үүтү сойутар установканы эрэннэрэр. Онтон Кэскил бааһынай хаһаайыстыба өссө 2010 сыллаахха тутуллубут босхолонон турар хотонугар дьиэ кыылын атын көрүҥүн иитэр былааннаах. Екатерина Ефремова, Николай Афанасьев, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.